Dalam hal memilih imam. Aga to tu taratte'na engka to aturanna pagguruakki agamae. Iya nengka masigi imanna songko bolong, makmunna pake songko pute, de tu nassa sempajanna. Napana tu kapang tangkalinga. Imanna songko bolong, makmunna pake songko pute, de nassa sempajangnge. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تعالى في الكتاب الحكيم وهو أصدق القائلين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, asukkuruka tandigangka masse ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini di subuh ketiga, to pada engka maneng mupa nawereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala adisingeng, kesempatan, nikmat iman, gangkanna engkaki napakkitoto Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai tau kaminang maupe. Nasaba engkaki lise ri uleng ramalangnge nasaba deceng maddupa-rupang. Magi natopa melo sukkuru, hadirin rahmati Allah. Nasaba iyetu yasengnge ratte uleng ramalang seddi pappidalle loppo. Jadi orang yang mendapati bulan Ramadan itu sebenarnya adalah orang yang paling beruntung. Apa de nacedde keluargata, siji selletta, yang mungkin beberapa bulan yang lalu nabayangkangngi alena mattarawe, nabayangkangngi alena melo mappuasa ri luarna ramalang, tiba-tiba de naparapisi ramalang. Bahkan mappammula mopi uleng Rajab, nanganro-nganroang ero elo rapi ramalang, bahkan ada doa yang diucapkan setiap hari mappammula Rajab nello memeng, "E Puang, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." De napaja napakkoli kasero. E Puang, talengi mai Puang barakka'na uleng Rajab, uleng Sya'ban, e Puang, tapakkitotoki nrapi uleng Ramalang. Tapi apa yang terjadi, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu minggu, bahkan satu hari, dua hari, justru lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak mampu menyambut Ramadan. Makanya dirahmati Allah sininna kekkue, parelluki sukkuru napatopada mello doang. Mammagi-magi narettoki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempatan untuk paccappu iye uleng ramalangnge. Dan kalau boleh, yello teri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan kita dipertemukan dengan bulan Ramadan yang akan datang. Hadirin rahmati Allah, salawat dan salam kita curahkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin rahmati Allah, sesuai judul yang diberikan kepada saya, iyanaritu ibadah puasa membentuk pribadi yang muttaqin. Jadi, iyaro melo bicara. Iye judulnya sicocok ladde'i adanna Puang Allah Ta'ala sebagaimana yang saya sampaikan tadi di awal. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi memang tujuanna tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe nasuroki mappuasa, ternyata engka seddi pangka tertinggi. Napakkelori Puang Allah Ta'ala pada ilolongeng, agero? Muttaqin. Atau di dalam ayat tadi, "La'allakum tattaqun," barakkomengngi pada mitauki. Menjadi pribadi-pribadi yang muttaqin, bertakwa. Aga yaseng takwa? Yasengnge takwa, tellu suku katana. Nah, engka hurupu ta. Iyaro ta diartikan sebagai taat. Aga yaseng taat? Matturu, menaati aturan, taat aturan. Kenapa orang-orang yang beriman itu seharusnya memang taat aturan? Makanya rahmati Allah, makessing ladde ti di agamata. Mappammula jama-jama biccu lettu jama-jama battoa natauro maneng agamae tarette'na. Termasukki melo massempajang, engka tu sara-sara'na musti paccingi jole. Bakka wettunna ripaccingi ale, termasuk dalam hal berwudu, engka to tu sara-sara'na. Engka to tarette'na sebelum to majjenne, to mello doang ri Puang Allah Ta'ala. Aga ibaca, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari farda lillahi ta'ala. To majjenne'na, bahkan setiap membasuh anggota wudu, engka to tu bacaan sebenarnya yang disunnahkan. To makkalimommo, to majjuru mata, ibissai limatta, ibissai doccilitta, ibissai gajeta, ibissai wiluatta. Ternyata engka maneng baca-bacana. Sikanja-kanja nariapalai, iya pale ko de nariapala, de to namarigaga. Setelah itu puraki majjenne. Aga siribaca? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabina, wa ja'alni minal mutatahhirin, wa min ibadikas shalihin. Inilah aturan dalam hal berwudu. Termasuk to mabbere jama, engka aturanna. Aga ero aturanna ko makmungngi, yacciori imangnge. Agi-agi napigau imangnge, itoro ipigau. Tassala imangnge riparingerrangi, tapi ko puna iparingerrangi, nalanjutkan ero kekeliruanna, yacciori. De'na wedding bersikeras kidi makkeda, "We, duanrakanni jettu. Asi muala makkedde." De'na wedding. Kalamanna matu engka yaseng sujud karena lupa disebut sujud sahwi. Nah. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk mabbere jama ke engka aturanna. Ada yang harus kita taati. Termasuk narekko to mancaji makmum, de sisa tu nawedding yedda imangnge. Pangka metto tau maka giga. Nappai makkeda imangnge, "Ah, rokok ni." Ah, bangsa matu marajji-rajji maneng matu paccallana makkue. Bahkan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hal memilih imam. Aga to tu taratte'na, engka to aturanna pagguruakki agamae. Iya nengka masigi imanna songko bolong, makmunna pake songko pute, de tu nassa sempajanna. Napana tu kapang tangkalinga. Imanna songko bolong, makmunna pake songko pute, de nassa sempajangnge. Magai? Apa iyaro imangnge songko bolong. Tapani? Tania tau imanna songko bolong. Ah, tapi ko makkedaki imanna pake songko bolong, makmunna pake songko pute, essa itu. Ah, karena makkeda ma imanna songko bolong. Ah. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lanjut, wah, wara'ah. Qanaah, ayasa qanaah, mani, turi genna. Cedde mega genna. Cedde mega nasukkuruki, apa iya tu yasai genna, idi popagennai. Maega cappu to, cedde cappu to. Itulah pribadi seseorang yang menyatakan dirinya takwa, turi mappasikua, maraja sukkuru, kemudian wara'ah. Aga yaseng wara'ah? Manini. Namun dalam halnya kehidupan sehari-hari ternyata jauh daripada itu, engka mopa tu nakkatai Puang Allah Ta'ala. Agero? Nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa supaya kita ini umat Islam menjadi pribadi yang jujur. Nakkelorengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala malempu. Kendo tujunna lempuna puasae? Karena memang puasa itu De tu namega ladde rokonna puasa e, dua mi. Nomoro seddi mannia di malam hari, yang kedua ko to pura mannia menahan diri dari segala yang membatalkan, mappammula ronangnge masuk waktu menahan sampai masuk waktu buka puasa, narekko tulla diperrangnge koro sininna gaga wedding maddusaka puasa, assani tu puasata. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ketika kita berpuasa bisa kita bayangkan, batena ro Puang Allah Ta'ala melora pancaji ki tau malempu. Sininna anre-anrewe agaga idi maneng melli, idi pukangkai, idi mebbui najaji. Ri laleng polata topa degaga wedding macceki, degaga wedding matoroki, degaga wedding mamparangi. Tapi ketika kita berpuasa di siang hari, engka raga lenna-lenna ri ase'na mejangnge. Degaga mitaki, tapi karena didikan kejujuran dalam hal puasa, gangkanna de nagessero age apa magai, ipahangi, iya nengka agaga muttama ri lalenna sumpatta matteru li bebuata, baik itu berupa benda padat, begitu pula cairan atau minuman. Ye ko engka metto akkatta makkutungkai, berarti batal di puasae. Nasaba de tamelo batal puasae, maka iperrengngi sipanrasa-rasa, sipallupu-lupu, sipaddekka-dekka demi untuk supaya ero puasata essai natarima toi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah didikan kejujuran dalam hal berpuasa. Makanya rahmati Allah, narekko mattemmani puasana tauwe, ittaqullah haitsuma kunta. Mitauni tu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pega-pega monro. Termasuk tu puasa ibadah yang paling spesial. Magai siaga ganna amala madeceng napugau umma'na Muhammad. Puasa itu bawa de natare nominal Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, "As-saumu li wa ana ajzi bihi." Iyaro puasae untukku, maksudna untukku, untuk Puang Allah Ta'ala. "Wa ana ajzi bihi," iya langsung melo mpalai naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Nasaba iyaro yasengnge puasa ibadah rahasia. Iyamitu missengngi mappuasa de'na siddie tau batal atau tidaknya puasa seseorang itu hanya orang yang bersangkutan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan malaikat tidak diberikan kesempatan untuk menilai puasanya seseorang. Nasaba magai, memang itu puasa antara idi mina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa engka tau tu massendiwara. Ko yolona keluargana, maka dodo je. Turi mau sefa peneddinna. De napaja nakarawa tigerro'na, de napaja namma elona, kalamanna mamiccu-miccu, kalamanna maloyo-loyo jirita. Padahal silalona pura minung subbu. Silalona pura mattole. Tidak ada yang lihat. Tapi ternyata dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau orang memahami eksistensinya namanya puasa adalah kejujuratta melo nita Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia laksanakan dengan kejujuran. "As-saumu li wa ana li ajzi bihi." De tu gaga nominal antara Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala sendiri melo langsungi, balasi secara langsung. De napada narekko massidekka. "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulah mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Yeko to massumbang, pada tu laono to mattaneng-taneng, mappalleng sibiji ase. Yero sibiji ase tuwoi mimmanai mancaji pitu takke, tungke-tungke tassitakkena tassibatanna, 100 buana nakali 700 Puang Allah Ta'ala. Mabbere jamaki engka to nilai napato Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, massempajangi sisa ri masigi, mabbere jama sisa ri masigi e, wekke 20 ki pitu massempajang ri bolata, masarro lebbi mopi sisa ri masigi e daripada wekke 27 ri bolata. Ada nilainya tersendiri. Tapi khusus masalah puasa, Allah merahasiakan pahalanya. Allah yang akan memberikan nilai secara langsung. Aga saba'na, iyaro puasai ibadah rahasia. Idi mina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala missengi. Itulah nilai kejujuran yang pertama. Nilai takwanya apa lagi? Supaya ere disellengnge menjadi pribadi yang pandai-pandai bersyukur. Iyaro nangnge denre kupodakki makkeda maupe ladde je itu tauwe narekko narapi Ramalang. Bahkan beberapa hari yang lalu ka kasi silessuretta ro, mungkin 1 minggu melona tama Ramalang. Tiba-tiba dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dettona malasa magala, onro galakna ro sampa mo kasi lo makkaja, lo mabbalik. Tapi karena Allah berkata lain, maka dicabutlah umurnya di tempat dia bekerja. Itulah yang disebut dengan kawan kita jamaah tabligh. Mega tu tau makkukue sibuk-sibuk mencari dunia, tiba-tiba meninggal dunia. Loka mattasia, lawitai tau matewe malolo. Apa iya tu ko malolo tau matewe, biasa mega ladde pakkutanaku. De pada ko tomatoa mate, de na mega pakkutanaku, apa magai. Narapi mettoni tu wettunna. Ko malolo biasa yakkutana malasa magai, aga saba'na. Utanai makkada magi ro na mate ro kasi. Malolo mopa je. Nakkeda najero nasa ustaz, iwenni bosi-bosi memenni, buttu-buttu memenni, naparra pappura adakkalanna ri galungnge. We, de na metta lolo-lolo dompengnge, de gaga sapiri'na maccinrola, melo nadapi pi tau, melo tabbali dompengnge, de pi gaga sapiri'na maccinrola. We, ternyata engka sipiri'na lengang-lengang ko tengngana galungnge mati, meninggal disambar petir. Inaro yaseng sibuk mencari dunia, tiba-tiba meninggal dunia. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak, de jettu yasengnge mate ajettu. De tona mega sara'na. Tasagamai makkada malasa pi tena mate. Seandainya karena lasa pa mate tauwe, nalote ma rumah sakit, de natu nalisu musti mate ku rumah sakit. Tapi tania amate, lasa pa mate tauwe. De nakkada batoa pi tena mate, seandainya karena atoangeng pa mate tauwe, siladani runtu lato-lato makkukue. Apa mage musti mate, apa matoni, tapi tania atoangnge pa mate tauwe. De nakkada maddara pi malopi tena mate. Yasengnge to amateang, engka sara'na, ciddimi sara'na, ero sara'na nakenna manenni, aga sara'na mateng, atuwongeng. Assala tuwoki tu, nakenna laddani sara untuk mate, tangoloi laloi matewe. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, syukuru. Nelorongi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bersyukur. Eganna tau mellau, e Puang, parapisika ramalang, parapisika ramalang. Tapi apa yang terjadi? Ternyata tidak diberikan kesempatan. Itu yang kedua. Kemudian hadirin rahmati Allah, apalagi nilai-nilai takwa yang terkandung dalam puasa kita, makkada nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala iyere di sellengnge menjadi pribadi yang sehat. Itu saba'na ke Nabitta, "Sumu tasihhu." Appuasaki, barakkommengngi pada majjappaki. Kasi makkada, "Mage pale annasa mappuasaka turi makkomero seddiro, degaga peningkatan." Iyettu kongka napau Nabitta tu degaga salah. Cocok maneng. Magi pale de natasi cocok, mungkin engka carata de napada Nabitta. Pertanyaanna, pekko metto je carana Nabitta ko mappuasai? Yang pertama itu pale Nabitta ko mappuasai, sebagai bekal engka ritella sahur. Iresengnge sahur, nakkelorengngi Nabitta ditakhirkan. Aga yaseng ditakhirkan? Ipalamba-lambaki, ipatengnge-tengngeri, iunduru-unduru, ada tamele ladde. Kira-kira Nabitta iyapa tu nanre subuh na sahur, kira-kira 10 menne, 15 menne sebelum masuk waktu manahang. Tapi ko ditanya Nabi aja sana tamacapa. Ya. Aga alasanna Nabitta mentakhirkan sahurnya? Dia kasih kita contoh supaya iyaro watakkaleta de namasessa ladde mappuasa. Apa silengeng tu narekko meleki mallisa bahan bakar, sibawa matengnge-tengnge mallisa bahan bakar. Iya tosi disesa, liwa tosi elena. Sitengngana siddi napole makkandang, maliwasa nalettu bolana, matterru mabbolo Indomie-na tello. Wettunna melo nanre Indominna, mannia memanni, nawaitu sauma gadin an adai fardi syahri ramadana hadhihi sanata lillahi ta'ala. We, mannia memang nasalena pura nange manre Indomie, nakabbirepa benena, ai makna, aja lalo namutadduka. Pura natunnange manre Indomie na tello, mannia toni ro nange waseng aleku, kura-kura tinroka, eloka pariddi-riddi sitinroku, jadi aja mutadduka ko subui. Dettongenna itaddu, tette 8 nappa pasedding, mammata Indomie maneng ita tauwe. Magai namasija maliwasa, Pak, mele ladde i mallisa bahan bakar. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, iyaro Nabitta pale ko bukai, nakkelorangi dipercepat. Bettuanna baca dipercepat, tania tu makkada tette 6 nabuka, te buka memani tette 5, de. Iyaro yaseng curi start. Yasengnge dipercepat, iya nattamana wettunna berbuka tauwe, ada tanda-tanda, apakah itu berupa sirine atau azan, maka segeralah kita irusak puasata. Kalaupun belum bisa makan makanan berat, minimal segelas air putih, seteguk air putih, malaki tiga butir kurma. Itulah yang dilakukan oleh Nabi. Itu Nabitta tu de nengka natappa polo wettanna narekko bukai. Kalamanna purapi massempajang mangaribi tu Nabitta, nappa nalanjut-lanjut sahurna. Kenapa? Supaya tidak terganggu ketika melaksanakan sholat maghrib. Makanya rahmati Allah disegerakan. Iya natama metta wettunna inunni, aja tapattanja ka matu atupi. Pura sisa pa massempajang mangaribi apa magai. Iya nangka tau pattanjengi waktu sahurnya, bukani tau depa nabuka, maka mancaji makerro puasana. Yasengnge makerro, makanja ko de napigau. Yasengnge makerro, masolangi appalanna puasata, kurang-kurangi lebbirenna. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbuka, apa yang dicontohkan Rasulullah, berbuka dengan yang manis. Iyaro yang manis e, degaga cau itu narekko karoma. Banyak buah-buahan yang manis, tapi degaga cau alebbirenna karomae. Iyatu karomae seddi buah-buahan mabbarakka, pura metto yello doang ko Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta ko karomae, itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berlaku sejak didoakannya sampai hari kiamat. Nappa lanya barakka'na ero karomae. Makanya hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kade Nabitta nigi-nigi naseng mulle pannennungengngi setiap hari makan tujuh butir kurma setiap hari, maka engka dua keutamaannya. Yang pertama, dijauhkan dari penyakit kronis. Kega yaseng penyakit kronis, penyakit berat pada-padanna kanker dan lain sebagainya, dijauhkan dari penyakit kronis. Yang kedua, dijauhkan dari penyakit-penyakit rohani, apakah pakkiri-kirinna rupa tauwe atau dari gangguan jin dan manusia. Makanya hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, biasa narekko engka keluargata ibawa lao marruqyah. Okko tau maccaero, ustaz e, biasa tu sebelum diruqyah, dikasih minum dulu sari kurma atau dikasih kurma, kalau tidak ada kurma, biasa yerengi kapsul isinya habbatus sauda. Biasanya habbatus sauda, iko pabbasogi di jintal lotong, ya, ketu mabolonge. Ketu biasa beppa upoji ladde manre tu. Beppa tassipolo-polo, aga senna jero. Seddi gandonna. Curu-curu gandong. Biasa engka jintanna, ternyata pabbura. Ampe itu sehat maneng tomatoatta riolo, apa iyaro beppana ro dena mega rupanna. Beppana itu menyehatkan, ada habbatus saudanya. Nah, itu kelebihanna habbatus sauda, aga naseng Nabitta, iyaro yaseng habbatus sauda obat dari segala macam penyakit, kecuali engka penyakit de nulle bure habbatus sauda, aga ero amatea bawang naseng Nabitta. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakilorengngi menjadi pribadi yang sehat. Kemudian selanjutnya, ampe itu nasuri Allah Subhanahu wa Ta'ala mappuasa supaya kita ini umat Islam menjadi pribadi yang memiliki kasih sayang. Aga yaseng kasih sayang? Maraja akkamase. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, akkamaseki engkae ri tanae. Tennapodo namasei tokki engkae ri langie. Nigi-nigi makkamase padanna ripancaji, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Penyayang, maraja akkamase, namasei toi tu tauwe. Bahkan Rasulullah mengatakan, "La yasalullahul abada ma damal abadu fi auni akhihi." Iyapa namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala siddi ata, narekko ero atae pada melo manengngi sipakamase-mase padanna ripancaji. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai sitongenna nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa, barakkommengngi irasakangngi lupu'e. To maliwaseng, naelorang mette Puang Allah Ta'ala irasa-rasa ri liwasengnge. Meskipun engka tau maliwaseng tapi de namadodong. Nah, itu ada trik-triknya. Bisa dibuka nanti ceramahnya itu gurutta Ustaz Yusuf, ada itu tips-tips supaya ko to mappuasa, de' to madodo, de' to maliwa selladde, ada cara-caranya. Nanti dibuka. Ko jelaskan make mesa salah-salah kawallupai, nasala paratteki matu. Buka, ada itu di YouTube-nya. Bahkan mungkin bisa ditanya Pak Ismail itu, ada alamat linknya itu bisa. Cara-cara supaya de' to masija malupu, supaya mawakkaki ri laleng puasata. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kembali makkeda neloreng mettoki Puang Allah Ta'ala maliwaseng. Ketika orang yang berpuasa sudah lapar, maka mappamulani tu iyaro keegoisanna, borrona, bangka'na, nono-nononi. Iyapa di mappuasa, na de' aja tu pattujutta to melo malupu. Aga buktinna, Pak? Wita ko ramalangi ro. Mega biasa cule-cule. We, nappa manengi ranru ko ramalangi. Magai? Loni mayoker. Maroani balo rondangnge. Iye ko anak-anak ma-HP terruni. Iye ko ibu-ibu sesa ma-TikTok terruni. Amo jero liu-liu ma-TikTok to. Nappitangnge alena madodong. Makkeda, "Wah, puasa baru jam 9 sudah lapar." Wah, wissa mokko je mappuasa. We, sisenna pole simelli pappabuka. Okkoro Amparita ro nasotissi, "Hari ini belum sempat masak, beli langsung saja." Wissa mo mega dimu. Sisenna pura si mannasu pole ko bolana nasotingi, "Hari ini cuma bisa makan begini," padahal lise'na baki'na nasu palekko sibawa ayam goreng. Issa mo melo sipamer. Apa itu mangke, Pak, maromo ladde kapojiang te, apa engka metto nappalikasi, iwaja te ko kapojiangngi. Magai semakin banyak yang menonton, penga kapojiang te tu, Pak, mega menonton, mancaji dui itu kapojiangnge. Makanya tu hadirin rahmati Allah, jangan heran narekko engka tau maromo sala kedo. Ya, yappitang mana amo pakkadang isa lalenna pitatto. Maka iya nabi kamo manonton, ada pundi-pundi uangnya itu, hadirin rahmati Allah. Jadi maromo te sala kedo mahukue. Nah, saya kembali. Nelorangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala malupu. Ito sidi de' tamelo malupu, iparanru di sidinna cule-cule weddingnge. Nassabari magi nengka makko tu bara, de' nesa dinaseng nalabu kesso si ustaz. De' nesa dinaseng alalengenna wettue supaya de' narasa-rasa ladde lupue. Gangkanna, we, biasa de' namagala mabbali bola. We, alena napaddi bola, bali bolana, Pak, mage de' gane warang ko alalena mekko bolana. Makanya, ko malupuni to mappuasae, maka muncul tanya dalam hatinya, makkeda idi lagi manessa sesso de' nengka to manre, manessa manre subuh mokki, semangakki mappuasa, Pak, magai, irita-rita innangnge nasu-nasunna indo anatta, irita-rita innangnge balancana indo anatta, engka wedding bayangkan, semangakki mappuasa, makkeda insya Allah malunra-lunra anre matu. Engka wedding bayangkan. Coba bayangkan saudara-saudara kita yang tak punya, yang mungkin semasa hidupnya tidak pernah merasakan puasnya perut kenyang. De' nengka namasola da sipunna tau, de' nanasaga anre subuh, de' tona jelas aga melo nabukang. Mungkin 1-2 hari tidak pernah merasakan kenyang. Maka ko lettu'ni koro pikiranna to mappuasae, maka secara tidak langsung momponi paresse babuana. Yeko momponi paresse babuana, muncul kasih sayangna. Yeko muncul kasih sayangnya, muncul di sifat alabuangnge. Napojini mabbere. Jadi tanda-tandana itarima puasana siddie tau, narekko mabessani. Iya nengka to mappuasa tu rimakkomero keddi'na, pengepparami keddi'na, kikkiri gella gelang pocakko paku jembata, bessi cor, de' namelo cuppe. Perlu dipertanyakan puasanya. Puasa tidak mengajarkan untuk kikir. Apa itu yasengnge kikir, Pak? Telli tu massilessureng. Iya namakeddi tauwe tu biasa to macecceng. Iya ko makeddi na macecce, biasa to mallepperru. Tapi iya nengka salah siddi nokkoe maccio toi due. Iya ko maceccengi makeddi toi tu mallepperru toi. Iya ko mallepperru maceccengi makeddi toi. Pokokna iya nengka salah siddi koe maccio toi silessurenna due. Cecceng, keddi, mallepperru, lemmu nyawa. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah sampai pikirannya seperti itu, napojini mabbere. Terakhir sekali, malampe ladde ni. Agero. Barakkuammengngi iyaro idi sellengnge menjadi pribadi yang mampu mengendalikan diri. Ternyata okkoni puncakna yasengnge puasa, kemampuan kita untuk mengendalikan diri. Apa iyetu narekko narapini wettunna te masolang, ternyata detto tu namega nacabu Puang Allah Ta'ala namasolang tauwe. Ciddi bang nacabu Puang Allah Ta'ala, napenre bang hawa napessutta, nainappa napalennye pengendalian diritta masolangi. Maega contona, termasuk ri televisie. Sudah hampir 1 tahun bergulir agero Sambo. Iya, biasa ka manenna mita Sambo ro. Apa kubandingkan sibale kuro pencapaianku ro. Mappamula biasa kasi massikola ka SD sipapperri-perri. Loka Aliyah sipapperri-perri. Tapi iya tu ku Aliyah jarang mento na melo di koto motoe. Magai upodangi amboku ka elangai tibbira 10. Olo mabbojong, itu biasa kasi ujama. Loka mabbojongi mattello pol. Degaga tellona tassipolo. Pol maneng. Bettuanna baca, ko 10 bira, 10 to tellona. Ke panre bojo biasa ro ingerak kasi sipapperri-perriki. Nara makkuliah, alhamdulillah, detto nengka namasessa ladde to motoe, apa turi putara ero pekko carana aja namasessa to motoe, matteru sikole apa iye metto pa wita na berhasil de ko makkoro carana apa ite ro maddio-diolo, degaga itu to berhasil turu manyameng-nyameng bawa, itu rusinna melona engkana de diajari kemandirian. Liwa ladde sessana. Wingerrang aleku biasa ro ujian meja. Melo yaddempereng skripsiku, makkeda makanja meja yasa, makanja yala naseng paddokolang kose, ye skripsi, we, melo katterri. Sisenna pengumuman te, alhamdulillah, lulusu'mo. Itu perjuangan kita meniti kari, purero lona mahonor. Iyaro biasa jabatakku pertamaku mahonor aga juragang. Yasengnge juragang, jurusa gandeng-gandeng. Iya nengka melo nalai kepala sikola ya sikabbi musing. Ko jo mugandenga. Iyaro jama, manrasa-rasaki igaji ta 50 sabbu. Biasa tarenneng uleng nappa iwaja. Itu penderitaannya sampai sekarang, kembanding kata. Ubayangkan ero Sambo maka we. Mappamula mancaji polisi biasa. Menre mancaji berproses, bunga, perwira jadi bunga, bunga kemudian menre bintang satu sampai bintang dua. Tana nauraga ero dengan penuh perjuangan berbagai macam usaha. Tiba-tiba gara-gara persoalan cedde, aga ero persoalan cedde, ipalennye pertimbanganna. Padahal ko melo icarita ro, iyaro jabatanna ro, polisinya polisi. Ko istilahna tau ero, polisinya polisi. Tapi karena narapini wettunna masolang, cedde bawa ya leko Puang Allah Ta'ala, dihilangkan pertimbangannya, dihilangkan pengendalian dirinya. Tiba-tiba semua yang diusahakan tadi ini bertahun-tahun, puluhan tahun, tiba-tiba rapai nonno kaminang mariawe, bahkan hilang segalanya. Nah, itu pengendalian diri. Kega yaseng pengendalian diri, berusaha ki berpikir positif. Ye ko engka aga kenna ki, berusaha ki berpikir positif. Kega yaseng berpikir positif, termasuk seddi kisah. Engka raja, ero raja ero, nolli pengawalna lo berburu ko tengngana lae. Mattengngangngi berburu lapong raja, napana yero rusa ero, tiba-tiba nasenni mate kapang ro rusa ero, jonga ero, matteru maddepperi elo pattujunna muddui anak panana. Tiba-tiba wettunna naddepperi rusa ero, jonga ero, mangaru jonga e. Nakennai tanru cappa'na jarinna, cuppe cappa'na jarinna. Mate pengawalna, tennapodo engka decenna. Boe liwa kere-kerena rajae, yasengngi paggerri, nasengngi paccidda. Tawara iye. Mita na maddara, cuppe topi limakku makkada mopo, tennapodo engka decenna. Muele-kele ka kapang. Yalai pengawalna irippungi, ipatamai ko lalenna panjare. Aga napau ero pengawalna ro, wettunna ipatama ko panjare, aga napau, tennapodo engka to decenna. Wih, kanjapa tau ye? Ah, iya mana nissengngi rajae bahasane nangnge pengawalne, Matteru mani pemeng lao berburu, alalena mani lao. Makkeda de kulisu narekko de gaga ulolongeng. Wettuna tama tengngana lae tersesat. Tiba-tiba dia ditangkap oleh suku primitif. Ternyata ero sukue sappai tau. Aga melo nagorengi, melo yappangoloang. Engka berhalana. Koko Tete Aji di biasa mudah-mudahan de naro, engka yappangoloang. Ada upacara tertentu. Ulu tedong, itu sirna ulu tedong. Aga tau. Wah, wettunna yassiripungi, narapini wettunna melo igere, melo yappangoloang koro berhala ero. Tiba-tiba sebelum disembelih, engka timna koro memeriksa semua anggota badan ini. Ternyata wettunna iparessa, de najaji gere. Aga saba'na? Ternyata rajae engka caca'na cedde, cuppe cedde jari-jarinna. Kada de nacocok yappangoloang make, de natarimai puatta mage, de nasukku. We, terrini kasi lisu. Matteru bukka iya terungkang, we, terima kasih banyak. Iyena bettuanna bacamu tennapodo engka decenna. Na carana de nacuppe jari-jarikku, mate na igere. Makkeda pekko tosi nengka nange ko muaseng alemu wettu mutarungku, makkeda tennapodo engka decenna. Na carana de mutarungku ka, maccio ka lo sibawa iko, najeppaki tauwe, pasti aigere apa mage, iya sukku limakku. Tapi alamo deceng, mujeppaka, murippunga, mupatamaka penjarae, gangkan de waccioriko, gangkanna salamaka. Na caranna maccioka, naijeppaki, musti aigere, apa mage iya sukkuka. Ah, iyaro yaseng berpikir positif. Ah, termasuk ko nakennaki musibah bala. Contoh tomi, Pak. Pak, iya, napakasi tama Tete Aji, mappammula tama Ramalang, salai Tete Aji, iya mana subuh tama. Iyaro malam pertama eloku lo mattarawe, ko daerah Bila ro wakkattai, tiba-tiba macet ko Tanru Tedong. Macet. Jadi ero to ero lolo-lolo mi. Namaseka apa wettue? Ah, tiba-tiba ro wettunna macet oto lolo-lolo, tiba-tiba engka WA masuk. Sempaka baca, Pak. Teguratto ya, Pak. Iyaro kebiasaanku ro. Amo mangoto ka, biasa to ka mabbaca HP. Biasa to ka manontong okkoro. Ini sebenarnya tidak boleh dicontoh, anu majai. Nah, inarko apa teguranna pole ri Puang Allah Ta'ala? Cinampa ubukka, magi ro wettunna ubukkai, ubaca-baca ro WA na tau ero. We, iya mana lao seddingi, mampu meni otoe. Pung. Wah, malleppo nak. Oto leppo. Wah. Noka mitai. Wih, bonyo. Tapi dena tu nabonyo, purani manre dui. Wettunna bonyo ero nonnoka mawettu toni. Iyero nang ero sapire oto anu, oto PT-PT, engka tu oto PT-PT riolo. Oto pikka nappa natarete kalampa. Nah, makkoro. Imonri monro panumpanna ro. Iyero kuleppo. Wah, sempa nano cinampa. Notoni kasi ero sopiri'na ro. Samanna melo massokong. Apa makkeda jadi pekkoni, Pak, ka de, pakkoni ro. Jokkani de namarigaga, Pak, mage de nattungka, Pak. De tu no dipassoko te ko de nattungkai. Aja lalo pata passoko ko de nattungkai tauwe. Apa purani anita mata engka tau kasi pada-pada pada sisolangeng. Tapi karena de namelo tarima, napassokongi tauwe, gangkanna beberapa taung, beberapa bulan kemudian, we, cappu matero pura napassokongeng, bakal lebih masolapi daripada yang pertama. Kenapa? Seakan-akan tidak menerima musibahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kajokkani de namarigaga. Ah, ternyata dari sini sempat moro makere-kere atie, tapi karena melo Ramalang, berusaha kita sejukkan hati. Ternyata lisu karo upikkiriki, pikkiriki. Ternyata wedding mopa sukkuru. Engka pa wedding usukkuruki. Agero. Nomoro seddi. Apa iko to maccabanna, cabanna, penga malaso due. Cabanna de ulau, cabanna tania koro masigi ulaui, caranna wappaselleangnge le kuturengkero. Setang ero turu makkeda cabanna, cabanna. Tapi ternyata ero cabanna engka paddekkona. Jadi ko maccabanna-cabanna atitta turi massessekkaleki, tatarai paddekko'na, engka paddekko'na cabannae, tatambai, tatarai magapa. Ha, tatarai magapa? Magapa cabanna? Iko itarai makkeda magapa cabanna, engka tu pabbura maccio ri monrinna, agero, contoh. Nomoro siddi polisi, magapa cabanna Macai i tauwe, oto baru lo uleppo, na lo macai napassokonga, maga pa cabanna, mondinna maga cabanna, ala mua deceng de napassokonga. Iyaro hikmana pertama. Aga pi sukkuruki? Maga pa cabanna wettukku taru nange koro to tauwe, nangka to mambakka pole monri, masolat tona, massokot tona, uwongkosoki toni otoku, ala mua deceng, de gaga oto pole monri. Iyaro cabanna, maga pa cabanna. Maga cabanna, maga pa cabanna. Wettunna ero nange uleppoe tau, napole maga-maganna, nato makkantoro polisi, nallassi jama-jamangnge, de sitolo maccaramna. Ala mua deceng tania tau uleppo. Ha, aga pi yang keempat? Maga pa cabanna lari siratu otoe nato silleppo. Kira-kira apa yang terjadi? Ala mo deceng, mece-mece otoe nato silleppo. Detto namaladde akkasolongenna. Nah, itulah sebab hikmah hari ini. Makkeda apapun yang terjadi, selalu kita berpikir positif. Hadirin rahmati Allah, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.